agus Cahoon hana hénig gafach an tosig. Peter Hart. Énig bhíoch afan láidir nach aige. Dar Canavan. Déanamh go deasan sunsteach agus tá overspáiste Tommy Canavan. Coimert an scoige Errigal Chiaráin Críochnaigh an gaptaíon annach luisteach tar fad. Looney. Och cinn de chréifecha cúnta aige Brian Looney agus tá déanta ausar fad aige tá cíting taobh cais céim deas leataíomh agus tá deis stigan sa tá peinte facht aige Cian McMahon ordabhar muige Looney. Déanamh agus a tosa siúdach tá sé ialthe trís na mógul go díal fadartha. McCrory and Shannon Thor, Nisher of Coluiche and Sunbeg and McGinney Rogarev, Puintacho Ganafishach. Brasnan is Takari Burns, Neeling a Lashtig the Mota. Bergamacher Toot Fair East, Hushin Hit Counter 14, Tom Kacht Fallemeg and Mihal Burns. Hoop the point to Untach and Son against the Turnderland Law Jarnach. Puttistach Lorsley. Agus Deisiige Rory Canavan agus tá sé sin stúrtha go hálan fad aige. Ona is cum a cén drám a ghain be sé Harbheith cinneonach. Dara Canavan inis. Gavin White á leanún sin. Dúirig stoppa chuir leis is fusa rátain á dianta é sin. Tá na Canavans agus iad go díananach. Yeah, sunking beag feite ag Gavin O'Shea and Urshin agus sin gesta Brian Looney úsáidenis. Se tá cio agus suirt cio rán tá báisteach leis annach tá barnta beúach aige Burns bound chun aige fé hénig tá míid chom ar éist. Ach aige. Nes mar sin chun cín ar éist pátsach tá sé dul sa chance McCrory á Leath san go díal ar fad. Agus ar bhrethún sa inis. Ní pein chun tosig bertach duine go sé Rory Canavan. Agus bhfuil is go beidir gur leor son. Tá sí teachtasteach, tá sí cuatha go patanta ag Rory Canavan le héad aimliú. Uint ach Looney inis tá linse glúiseach an céine díad a Canavan a bhealach aige rud a hágan barna beag aige Looney steach go dtí seo an préscant san tóca an vertica olive Marco Sénis tá overspáis aige Marco Sé agus sin anna feint ar fad le ciúis na bráige. Cuigsáasta nar imríoch an sunna. Count Tóca aige Brian Looney, déanam liv Conagher fé count second. Ach leanóid an imirt agus Cian McMahon. Sé go dtí David Shaw tá sé sin go hálan ar fad tá na fór na córam. Aige lí an bhéisteach Gavin White a dúirig stoppa chuir leis facht aige Dara Canavan bob ar éist peinte gan dát cadaile ach peinte. Canavan agus a sinnig ébrú amach go maith dá enda McGinley go dtí seo. Nis Evan Looney an sprucach tá Bertone agus well de hánig an bhet slachar I chéile. An tá leis de Crócaigh ach tá deis agus barna nis aige Looney. An bhróid Curraveras tá Mihal Burns Fakistig, Taobh David Shaw, Selina Lán Tosig agus tá na cúlaid de roiad a siar Burns de hiig sin son go raibh a hans aige. Agus be go chéanna chlic, go chéanna gníomh, go chéan chaléis inis. Táchtach agus tá Dara Canavan seo hen seansar chúl agus neadathe go thútach ar fad ag a gaptaíon. A bhríonn an taispónta seo tá gach rud le feicil, tá gach cumas le feicil le Dara Canavan an pás sílim to Rory an sin díreach seo ina bholog agus an críoch cadéach críoch ó Dara Canavan. Ó léirí buca amach an fel caiteach go íonglí háin mar a bhfuil Brian Looney. Michael Lynch taobh le seút. Looney go maithanúil ar na scórna chláró má faoin sé sin a léanta mar scór. Se chun Ciarán McGinley. Dara Canavan atá fácastig in Ishica. Ben McDonald. McDonald hénig tá sé pósta le Emer McAnespy I mí fiora ach idir an dáilín cuasaí caide a dúnamh tiniste isteach an sagarí Rory Canavan ar duineach teanga bháile sin má duineach. Tá brata hárdach istig an na claí teanna a bhuachtaint tá Kerry cín búte le pointe go sa bheachtas agus ceann búte le ráfeinte agus seo chuin Peter Hart tá na cosaige ar Brian Looney tá ása níl má tá Gavin White a raibh Coluiche son ní raibh agus tá deisinsa agus tá na fórne ar chomharachan son an fearrtha díreach take isteach Padraig McGurr ar chuma ón Chiarraí isteach an sagarí Dara Canavan. Nis mar sin obna díanaige Finn Fitzgerald tá dúláán a thuúige Canavan dá leanna chorn ile fíor chéir
agus tá Peile fachta ag gaiscíoch Aireagal Chiaráin. Idir hÉireann agus Ciarraí an fel cattisteach ógús achta leannig sí ónig raim fachta ge dáhí césaí níos mar sin Tony Brosnan tuigeann se hénig gon an bhartíanta ge. Agus béis sin ag teastal fós. Well, han tú caintear smacht caribh an aire agus tócan is anna chiicamach ag Shane Murphy. Isteach go dtí Hennigan, ní dócha go meach sé do bhanín. Ná do gáníocht an san tuairt bheith scór. Burns a dtíar a kicks ar a bhaile ó Chiarán Quinn. Ar a gútaiste! Mícheál Burns! Take a bhaile ó Chicago. Tá an taction diatige. An cálaí roid. Seachún in fan nó istig. Sinead McCrory. Ronan McCrory. Peter Hart. Coluiche. Diantar siúd. Ach, well, Samuel. Tá betnú tsúr an déh hawl. Seachún Peter McCartan. Íon sé gaisce go dtí chéile chua. Bhuiil sé diantar istige. Manam ach go bhfuil. Ní creidem a bhríon cadé mar scó Peter O'Garden far a bhí an. Tommy Coram tá an town caite beg ann breise tá stáit an sa. Fortnaimh Conley Seadrill sa trahad nua. Gaiscí go an dáhéamh. Tá churcan tarca but tá dúlgas ar na fir sin a gnó dhéanamh. Agus dúlgas ar Brian Looney stop chuir leis an róthir seo. Tá sé take taobh a chúl chaní ceaptar doch tá sinsa go dar a Canavan agus Shane Murphy is stoinne go dhéann sé teanga bháile sin tá bháil. Errigal Chiaráin mar sin is túisce ar an nún síon sa tá Chluiche le cheanna sé le cúla agus cúlaire an leras. Tíide garach idir an dáling tá deis an sáige ógús! A bhfuil cúl sa Chluiche ceanna sé go geala rampsach buinte sa líon tánaige. A bhríon nach bhfuil an táling a bheith láthar an seo an fécinn seo an aircaid an seo. Thula cúil ionachar níos luithe. Beidir gur bhfuil an cúil seo níos fearr agus an críoch sin ó dúgús. Ina chuir nóil anna bhór. Dianta go man sanna ge Padraig McGirr agus inis tá siad go meach leir cosan áde. Ronan McCrory, Yarú sin fel, ach tá sí ge Ben McDonald, tá bert sa bhreis. Ben McDonald sás an Peile hógaint, cúig faoi deachtar díorfá go leor son. Seacht. Tá césaí beáin Crócaigh, tóca ge siúd chofad le Michael Patson sa. Bhfuil éon chúl déanach fáca le héadí Ciarán Léirí, trast an bháide agus tá sinsan sar chúl agus tá cúl fachta ceart leor an son ar a bheith Charlie Keating a bhí ann, manamach gur bheith. Seacht Charlie Keating agus muid a ríist. Is tócha is a bhar na Baileann seo agus gan an torúin seo beidir go deor Canavan í a cúil idir na fórne inis agus tá sealamh an seo ríhabhatas na Crócaigh. Tuigeann sé go maith go mbeidh líoróid á Teileagan isteach I dro an chúl. Drama. Siar amach go Errigal. Tá sé buailach in us agus the Crócaigh agus tá an adóg dhéannig sé tuige Brendan Cawley. Agus an giadú rialta Aireagal Chiaráin sa Chluiche ceanna sé dar a Canavan Tyrone agat. Gan daidir down agus bhí golóir daoine sa sogus an ómíach ach an taispáint thug dar a Canavan sa clice go dtí an 7 nóméad ón 60 nóméad. Bin an difriocht idir an dáir in seo aniu. An fearr seo leis an réimsne scilnar a fada tá aige thug sé sár taispáint is doing aniu agus bhí an tálingram an seo chun é sin Eoghain. Sár Chéileann, sár Chluiche, Aireagal Chiaráin sa Chluiche ceannis an scór déarnach an sá. Dó hochtíag go cosúd, héan hochtíag agus the Crócaigh an Chluiche le ceanna seile le teach láthaireacht.